Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái ende Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái ende bekkúne e channel lore subscribe gorí rakíba, ar zeddúr faro eddúr share goríba, ar ze zeddúr faro dóri no faro héndilla añáre yó dóri no faribá. Min Aung Hlaing ore dóribolla international ottú zeddúr power nái, tagot nái, cókti nái, héndilla añáre dóribolla yó tuáñrattú hóde tagot yían nái. Hone, hone hoódde yían? Tho Min Aung Hlaing hoódde. Ehón sual óiye de. Toi Bangladecór kemor mazé bout dhoilla bodhoilla de asé, mani ki hoóde, leader, organization, group ókkol, party ókkol uçédde asé. Tóile iín ki hamolla uçér héen goittó sailé, añár buzá mozin dehá zadde Bangladecór kemor mazé ziín hodún leader bóli hoói sair fañs zon uçí zagói. Híin óiye de kemor hókumot uçé duwa. Añárar buzá mutabek, kemor mazé ze kessú Ruáingga asé, hítarar uottú dhoóñr boniyaré íba eggúa hókumot boni zagói de. Kemolla sirif Bangladecór héçake kemolla. Ar oinno mikkálla de dehá nozar. Ki Arkanor zobinolla, ki internationalolla. Ki nizor koumor fáidalla, ki nizor koum de asé zai faribó de zolti repatriationolla. Kessú dehá nozar, kessú dehá nozar, kessú ódde nái ham inor zoriya. Kessú gorí faribó de yó nái. Óite fare tará endilla hoit fare, añára party banaiyí, e de asé, bout dhilla bodhilla party, partyr nam fúnile in de asé mani handan náfang ói zagói. Kiyé de asé RCPR banar, kiyé ARNC banar, kiyé ar dhilla banar, kiyé de asé mani ki Society for Human Rights banar, kiyé Society for Civilian, ya de asé organization banar. Ére hoibar kessú nái, nam fúnile holom cíyai fúrai zaibo lekíti, lekíti, lekíti. Tóile híinor zoriya Arkanor zobinor mazé, ki Arkanor zobin azad óibo? Bangladecór kemot boói táker zodi házar dhilla, yáto leader organization party bano, yáto átiyaror party bano, beggún ódde kemot estemal ói zagói de, oinno mikkálla zeçé zorurot óiye héçe estemal noór. Mor báiyain, añár hotá óilde, ítara zodi Moloi Sóidul Amin, Moloi Sóidulla, Moloi Sóidulla tará zodi ziín de asé ehón leadership bóli hoití aiyé, zibá tarár organization banaiyé, ibár zoriya internationaloré ki buzái faribó, ki gorí faribó, ki fáida koumolla aní faribó? Aññí dekí de tarár ham inor zoriya internationalor mazé 6 mac, 9 mac baade túra addán report foóñsile foóñser, bazi mottor mazé nofoóñsi diyó táibo, nofoóñsi diyó táibo kiyólla, ze manúic refuzi boinné, niroc komzur boinné, manúic inor dator mazé bic notáke, hotár mazé de asé dok notáke. Boóut duniyai decé de asé ítarar hotáre eddúr ki nogoré, hanot nogóla. Ekmatro añáráttu Arkanor zobinor mazé beggúnottú lamiyaré, átiyar dóriyaré, hanot gólobang gorí mara foredde Bormar adde Mog bagiré. Eçé organization banai banai kemor mazé internationaloré buzáiyum, Min Aung Hlaingoré fáñci diyum, Tho Min Aung Hlaingoré fáñci diyum, noó de hotá. Internationale Min Aung Hlaingor fáñcir action loi nofaribó. Internationale zibá eggúa Tho Min Aung asé, Mogor gónsong, Mog bagi er gónsong Tho Min Aung asé, hítare yó fáñci di nofaribó, arrested gorí nofaribó. Action to action by action, taré action loibar nái, loi nofaribó, honóki noloibó, eçé murat zai, zoñlot zai, Arkanor mazé, de asé zuddó ractóror mazé zai aró hone moitto zaibo, taráre dóitto. Taráre honóki tuaitó yó nozaibo, ki Min Aung Hlaingoré, ki Tho Min Aungoré. Honó internationalottún honó manúic zaiyóre taráre noó tuaibó goi, noó dóribó goi. Ar de asé habos holom loi lekíyaré statement tarálla házar foóñsai faribó. Híinor juab tará uldá gorí diyaré tiya gorai féle. Ki hoóde? Añárar decór mazé añáráre dóitto aibá de ín honnúa aibá de aiyó, hé dud dat asé né? Ítara juab de de, statementor juab óiye de, endilla de de ítara. Ki Min Aung Hlaingoré statement lekíyaré tuáñra honókka de asé, honókka de asé mani tuáñra space dibolla só, pressure dibolla só, híte juab de diyé hotá yían. Añár decót moza aiyóre tuáñra hon añáre dórodde. Sai hon beçattú himmot óiye, dóro gai sai. Híte yó de asé hotá yían hoóde Min Aung Hlaing yó. Untú de asé Tho Min Naing hoóde híte, Tho Min Naing yó hoóde ki, añálla házaro dhílla bisar di faribó Arjentinar moze. Arjentinar moze añálla bóli házaro bisar di faribó, héçe ér bisar héçe fori táibo de. Eçé kessú de asé aññí foijjonto foóñsi no faribó. Añáre hone dóitto aibó de. Hoóde Min Aung Hlaing ore hoóde dóribolla bóli hoóde asé ziyán giya nelail. Te endilla Min Aung Hlaing ore dóri faijjé niya, dóijjo né tuáñra? Toi yar zendilla niki Min Aung Hlaing ore dóri no faro, endilla añáre yó dóri no fariba. Min Aung Hlaing ore dóribolla international ottú zeddúr power nai, tagot nai, cókti nai, héndilla añáre dóribolla yó tuáñrattú hoóde tagot yían nai. Hone hoódde yían? Tho Min Naing e hoódde. Yían deikké de hontún, Min Aung Hlaing ore dóribo hoiyé de. E de asé ICJ ttú de asé mani ki warning ziyán nelai dil. Min Aung Hlaing ore dóribolla bóli hoói. Toi de asé mani ki yían hotá estemal goródde hone, Tho Min Naing hoóde íte. Tuáñra zaré dóriba hoilé Min Aung Hlaing ore, aijja 1 bosór 2 bosór ói zargói taré dóri no faro, tóile añáre hottú dórór? Héndilla taré zeén dóri no faro, héndilla añáre yó dóri no fariba. Héen goiyáre de asé Tho Min Naing hoóde íte juab der. Tóile mor báiyain, international or zoriya, international or pressure or zoriya, ar onorar report or zoriya, e zalem goddar ore onora kessú gorí no fariba. Zalem goddar ziín niki asé, inore tuáñra kessú gorí no fariba. Gorí fariba de rasta uán, zalemor loi zalem boni átiyar dóri mukabela gorón bade eçé honó zu nái, honó ufai nái. Zalemoré luksán foóñsaibolla zalemor fisé fisé táka foribó. Zalemoré luksán foóñsaito mone hoódde óile, zalemoré hótom goitto mone hoódde óile, ducmonoré mithaito mone hoódde óile, tarár fisé fisé kúñce kúñce táka foribó átiyar dóriyaré. Honó ekkán decót boói tákiyaré, Amerikat, Londonot, New Zealandot, héndilla giya Saudi Arabot, Malaysiat boói tákiyaré zodi kursit boói boói, Min Aung Hlaing ore dóri felaiyum, Tho Min Naing ore dóri felaiyum, baijje mari felaiyum, honó ham no óibo. Gale ham gorí honó kessú gorí no fariba. Direction Arkanor zobinor mazé átiyar dóri face to face gun zodi no goródde óile amin. International or pressure or zoriya Bormaye yó no dhoóñra, Moge yó no dhoóñra. Buzó goi mor báiyain? Deikkó to onora hoói faro dhoóñra no dhoóñra. Loóma bilkúl no dhoóñra. Honó ekkán lekálekir habos ore yó tará no dhoóñra. Galottú zendilla speech diba dogó strong goríyaré hanot no golai tará. Taráre, taráttu hanot otó dinot golibo de, zetó dinot mazé taráre mari faro duraiyaré. Hé? Tuai tuai zetó din niki tuáñra átiyar loiyaré mari faro taráre, kessú tarár bol homi ailé aibó de. No mariyaré gale zodi bol homaitó sair adde, habos holom loi bol homaitó sair Mogor adde Bormar, bilkúl no homibó. Te tolla mor báiyain, Bangladecór kemor mazé lidari organization party, baade de asé dhoilla bodhoilla átiyaror party banaiyaré yó héçe boói táki tuáñra kessú gorí no fariba. Onoráttu ekmatro rasta asé, goríbolla cúzuk asé, Arkanor zobinot zai, Arkan Rohingya Salvation Army boniyoré maron sára Mog bagiré honó zu nái, honó rasta nái, yían baade kessú no dekír añára. Ekkán de asé mani ki rasta dekír de, fura Rohingya miliyaré jane male modotolla ami Arkanor zobinor mazé e Mog bagi terrorist group inor against fighting goró. Arkan Rohingya Salvation Army boniyaré tuáñra zaga bazagattú de asé Mog bagi terrorist sontaras asé de itaráre de asé killing goró. Toi baade zaga háli óibo. Zaga mozé de asé añárar zagat, añárattú zaibolla de asé kessú ujára ókkol sáf óibo. Tóile repartition óibar ekkán rasta héttu neeli aile aibó de, noóile internationale onorár repartition goríbo hoódde yían bicí dure taáijjor tolat. Óibar honó zu dahá no zar internationalor pressure-or zoriya. Mog bagire honókkeda action loibo, yáto Bormar zalem military re honókkeda action loibo, nái, ín dahá no zar. Ín añára no dekír. Acá gorí onora buzí faijjó.